chong joto jorane snai tong no tinoro chakmaga to IPFP ni kaisa mass gathering belakano kotor khai khalaijaka o mass gathering ko phai sakoijak tinio ora kabangma o hani samung kurung tamung kurung sumi kurung obo hai kabangma potre pot samung be kurung jak borok phai sakpaijak jeng kok sanane sai tongnai tinio ora chini bes kango kaisa sakpaijak lamsako puliano jorane usam ya joto no hambai ni sagra nang tinio ora bobai ke sakpai ka hai ka hani samung no tei besuk jorte tam rog ang to emne no samung to ang to emne no udah bisu sawoi mane sumi pan tam ka hai ka banal mai to paimani no ang to ramnan bagi to paimani ya ke gotau borok tu bini ko sapai ka haita ke tinio asuk nangni ni sak jathai ang tongi ba tinio o hani bagai o dofani bagai tinio obo hai ke paimani nang bo hai khaka abo to nijini hani bagai ba nijin dofani bagai kisa klaima mana monontang sak saya phano khatang hai ma tongo mane ang je man mani no des ni bagai ma jino hani bagai kisa bang klai thangmang ka ang ka kha khom hai ma tongo ta tinio kabangma lukurok nai tongo hai ka ba salayo kabangma ha dofani borok abo hai baksa sawo tabu bo IPFP party bo kuno ha dofani ko krika abo hai dong gendorok to joto jagano thangai tamung samung musumung abo hai khlai dong hai adiba abo ni bising tini bo norokle bo lama bo bisi kahamung jak ang to asukor sanarang je do ang interview ko ang nasna to ang khakawo je hano hamjang nai je hano hamjang nai bo borno bo hamjang nai an jibujiban ka aba ja ang bisil sanarang je tang ka ba je hano soi seke hamjang nai bo do phono bo hamjang nai do phono hamjang nai ke borno bo hamjang nai borno hamjang nai ke no na anu joton mai nang nai ka oma ke khakawo tang ka ba somong robo hai tamung robo bo rung kya sai eko somo ingka to radio approve za artist singja ko om kang rili ata jaga kang rili ata om ko om hai sobar ko tamu buitam haji ke tamu hai rokta ke kisa tabuk tamu de khnare mana kisa tia manu ta maine se ke kisa tam khnare kira kan bujui ja sumi rokle bahai tuda tong tamu de khnare mana kisa se dokhna dingke ba khana wan ta kisa sumi rok tamu khnare kira dis sumi sabri sare bopro mani chele tering pur zaman bopro tini da bodo ko da bisno rohakata ko da bisu sawoi da bisu mano no mo do kisa tam khnare kira koi bosor ka chele nang abo hai sumui rok ta mane busur rok dekhna hai ka bopron simi rok cheng mane khana ba ang to agi musrok muru do amka ekdom kok kuisi ke musung muru to sajung hain tongna klai bla ke komon samina boi ko logi song hai bung khat ya apun tam de no iyo ma ke hain ki tam ri thang ata tam tu ko khabo se ekdom ako bo sumui rokla abo bopro rok man mane hai ka bani jida sna bo kun aban e komo ke ko sagalai ko agi da kotor pang khai ne da budo o da bisu sawoi da budo yang ni bos nami hokata hai dena om na radio oni bar program ke radio bo mato aba hai dena ani bung to ronjit de borma bo para rong ne ka
Para kan Narayan Kamar. Narayan Kamar.